Corazon Marucut, Marilu Abuda, Pablo and Reynalda Giao, Constantine Bless and Chris Apimwar, Richard Paulo Ray and Ricardo Giao, Yoli Tayag, Dionisio Cuenco, Teresita, Renato, and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Eleonora, and Liza David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Ernesto and Irene Mendoza, Mendoza and Cortez family, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Daliman Lutak, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Michelle and Pris Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bency David, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutch, Santiago, Nerio, Joe Tantenco, Santiago Pangan and Paharin family, Marilu and Rex Resplendor, Marsing and Noli Lagman, Dungo and Gonzalez family, Sikat Almario family, Aurora Domingo, Francisco Jr., Christina, Migo, Kenneth, Mia, Lane, Jose Ocampo, Rosel, Prolan, Eric, Ivy, Matt, Gabby, Sydney, Cassie, Freddy, Calvin, Frances, Jeremy, Froilan, JM, Jane, Daisy, Yuan, Kate, Zach, Alfred Ross, Tina Una, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Cheryl Regala, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, Aliana and Anika Kayanan, John Romel, April, Ramil, Lian, Raymar, and Mariel Laika Manlutak, Ralph and Hazel Manlutak, Rodanel and Carlota Manlutak, Selgio Sioco, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lizel Zapanta, Edgar Gatus, Faustino and Elba Kayanan, Elvira Alabanza, Evelyn Remeo, Roland Kayanan, Adelma Evangelista, Pilar Ocampo, Maxine Chua, Rolly and Daisy Cortez, Ray and Pam Cortez, Ricky and Raquel David, Lito and Remy Manuntag, Emeterio Manlutak, Armand Manlutak, Cecil Manlutak, Elenisa Salonga, Louis Montgomery, Jim and Liza Angeles, Fernan and Maria Cristina Clemente, Vanessa Clemente, Mariz Malit, Alfredo Kayanan, Carmelita Kayanan, Carolina Manava, Victor and Susana David, Sylvia and Rudy David, Iggy, Ives, Yesa, Aiden Lucas, Niña Marie Santos, Giliana Chloe Santos, Joel and Alison David, Jose Marie Glena, Prince David, Juan Mendoza, Claire Calma, Gilbert Ventura Jr., Francis, Eileen and Althea, Alfredo Kayanan, Nico and Joy Andason, Oliver Padua, Rosita Ocampo, Dorotea Sibal, Gueco, Gastambite Ocampo, Soto Mango, David, Dungca, Abaya, Magtoto and Agas family, Angelita David, Rodolfo Roque, June and Juliet Winston, Jenna, Whaley, Medel, Ashley, Macy, Jomer, Roberto, Sahagun, Purificacion, para king makapasubaling kayadwanan di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Edgardo Gasa, Edna Ocampo, George and Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, Ofelia Mendoza, Edmond George and Marilyn Hinco, Edmond Elizer, Erickson Ramos, Fatima Judith Ruezo, Mercy and Lito David, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Franz Aldrin and Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios, Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Ruth Ann and Leo Chris Sitcharing, Rain Jasper, Minerva Concepcion, Charmaine Cariza Marie, Rolly and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sitcharing, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Betty Ong, Kristan and Jenalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Jeffrey and Mercy Rabadon, Bong and Jasmine Minaves, Tess and Romeo Lasco, Francis and Gerard Lasco, Frances Joy Ocampo, Maria Aurora Yuzon, Nel, Arlene, and Ferdy Nuki, Boyet, Rexen, and Roderick David, Jason and JR Chua, Mark Jenner and Sherry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Aldrin, Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatos, Michelle and Andrew Gonzalez, Minette and Nathaniel Kayanan, Charlotte Yuzon, Angelo Castro, Donald Agabao, Hill and Malu de los Santos, de los Santos Sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Hill Kevin de los Santos, Hill Luis and Vian de los Santos, Shane Torres, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon and Suzette Fernando, Corazon, Vincent and Jack Morales, Renato Ocampo, Jeff and Roxanne Ginto, Rainiel Marie David, Mikey Andrea Guevara. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Orit Ofstin, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Edna Culala, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Keith Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Belen Mendoza, Richard and Gilbert Cuenco, Kelsey Miabel Bautista, Ruben Punsalan Jr., Epifania Liangco, Melchor and Reynaldo David, Joe Tantenco, Marsing Lagman, Jane Caburata, Melvin Lagman and family, Renz Erlan Martin, Bless and Mary Heather Inco, Rafael David, Luz Viminda Basco, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Jamie Sapalicio, Maiko Satcharing, Leonardo Desetti, Baby San Antonio, Alma Vitug, Lani De Jesus, Anthony Gosum, Teresita Regala, Jeffrey Reyes, Lilia Canejo, Cristel Ayala, Gabriel and Eda Belletti, Maria Teresa Pacatcatin, Crispin Gatus, Angelita Dabu, Covey Justin Vitug, Calvin Vitug, Richard Joseph David, Lucia Flores, Veronica Navarro, Belencia Saplala, Paul Castro, Mike and Angie Sotomango, Farah, Nico, and Ishi Agas, Reyes and Sela Magtoto, Marilu Giao, Lani Chodicio, Andy and Mario Gatus. Para king kapayapan ding kaladua di Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lusing, Jorelia Marisol, Ernesto Alfonso, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Jonathan, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Odolfo, Normita, Reggie, Miguel, Pasensia, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jessie, Humbilina, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Catalina, Zolio, Gregorio, Maylin, Magdalena, Berta, Marivic, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Miguel, Maria, Juliana, Claudia, Mariano, Escolastica, Among Damaso, Jesus, Emerenciana, Jerry, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Fernando, Randy, Rafi, Charlie, Carlo, Raquel, Conrado, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Jomer, Ignacio, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Charmaine, Elena, Reynaldo, Teresita, Alfredo Senior, Elfleda, Paulina, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Macario, Flora, Norma, Antonio, Maria, Christopher Brol, Rosita, Cesar, Pasensia, Renato, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Caleb Lorenzo, Jel, Arlon, Delfin, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Pascual, Catalina, Ricardo, Jove, Joan, Julieta, Cornelio, Angelo, Alexander, Arnold, Alfredo Senior, Adelaida, Maximo, Wilmart, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Nestor, Norma, Renato, Christopher Kroll, Cesar, Pasensia, Antonio, Maria, Marisa David, Leonor, Teresita, Julieta, Gloria, Alfredo, Victor, Lading, Carling, Renato Angeles, Juan, Dominga, Tarcisio, Antonio, Imelda, Romeo, Edgardo, Miguel, Florentino, Dominador, Maria, Paz, Antonio, Faustino, Pedro, Loling, Rico, Corazon, Ernesto Junior, Ernesto Senior, Aurelio, Gerardo Magtoto, Benjamin, Mardy, Darwin, Pablo, Josefina, Regina, Alejandro, Guillermo, Amado, Evelina, Herminia, Roel, Magdalena, Rosalia, Francisco, Rita, Abelardo, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin Junior, Dominga, Dolores, Josefina, Abraham, Narciso Junior, Iluminada Hinco, Willie, Marshall, Apolonia, Raymundo, Leonila, Aguedo Sahagun, Macario, Maria, Lino, Deogracia, Fernando, Alejandro, Aquilina, Corazon, Luisa, Martin, Dominga, Emmanuel, Kayla, Cristel, Gloria, Andy, Peles, Salustiana, Milagros, Glenn, Inocencio, Pablo, David, Engracia, Lucina, Adela, Elena, Agapito, Angel, Lutgarda, Gertrudes, Jeronimo, Maria Corazon, Felix Berto, Ronaldo, Paul Ocampo, Marcelino, Dolores, Sotera, Agapito, Generosa, Felipe, Elena, Ofelia, Esther, Patricia, Maria, Jose, Emelita, Nestor, Noel, Hazel, Lourdes, Lydia, Mateo, Maria, Pablo, Francisco, Nicasio, Roberto, Nicolas, Esteria, Isidro, Segunda, Alfredo, Barbara, Shano, Siki, Vino, Teria, Jose, Bayang, Jose Junior, Ilong, Endong, Esong, Angel, Vinyang, Meren, Simang, Eliong, Heraldo, Maca, Norman, Marcelino, Corazon, Erlinda, Emerlita, Roberto, Resting, Curling, Berting, Rosario, Alistair Sunrise, Oscar, Calixto Between, Norma, Alma, Carl Joseph Between. At ding anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Talakad tamu pu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, tahimik tayu pu saguling pasalamatan ing Ginung Dios, king ala nang sawang lugud kekatamu, king alang pamagpainawang sasaup at mamantabe kekatamu, king aldo-aldo pamibie-bie tamu. Pasalamatan taya ing Ginung Dios, king lugud na at pakalulu para kekatamu ngan at para karing kekatamung familia. Yagkas ta pu miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pung ining purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O banal a Dios, ning kekaming tula, pagkatiwala mi ing kekang mayap a balita ning bie karing taung maina. Pagkaluban mu keng sikanan mipahayag karing dapat da king bie mi. Bustan mung magobra yang kayabe mi at karing pusu mi, Jesus a Anak mu, ban ike ngan mikatetagan kaming sumabing, "Atiu ka keni Ginu, itubud mu ke anting kekang talapamalita." Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Isaias. Ikit ke ing Ginu kanitang banua na ning pangamatean nang Aring Uzia. Makalukluk ya king tronu nang matas. Mitmu ya ing mabilug a templo king laylaya na ning imalan na. Makatalakad lang makapadurut king Ginu ding anam a milalaban a lelangan. Ngara king metung at metung, "Banal, banal, banal. Banal ya ing Ginung mayupaya, mitmu ya ing yatu king ligaya na." Meugun la ding pundasyun na ning templo uling ning masikan dang siwala. At mikatmuan yang asuk ing templo. Kanita, sinabi ku, "Ala na kung kapanayan. Makalunus ku at uling manuknangan ku libutad da ding taung marinat a labi. Ngeni, ikit ke karing sarili kung mata ing Ari, ing Ginung mayupaya." Kanita sinulapo yang papunta kanaku ing metung karing lelangan. Magdala yang baya a kinua na king altar king kapamilatan ning sipit. Pigkilan ne ing labi ku king baya at ngana, "Pigkilanan na la niti ding kekang labi. Ala na kang kasalanan ngeni at mipatawaran na la." Kaybat na nita dimdam keng migsalita ing Ginu, ngana, "Ninu ing itubud ku? Ninu ing kekaming talapagsalita?" Ngakung mekibat, "Aku pu, itubud yu ku." Ing amanu ning Ginu. Pepakilala mu ku king sablang bage. Makapaigit ya ing lagyu at kautusan mu. King aldo minaus ku, mismung sikanan mu yang pigkalub mu kanaku. Arap ding anghel, Ginu, purian da ka, purian da ka. Ding sablang ari ning mabilug a yatu, purian da ka, O Ginu, uling dimdam do ring pangaku mu. At karelang idalit ing depat mu, at ing degulan ning lagyu mu. Arap ding anghel, Ginu, purian da ka, purian da ka. Iligtas mu ku kapamilatan ning upaya mu. Tutuparan mu ing sablang pangaku mu. Ing alang kupas a lugud mu, O Ginu, alang kayangganan. Ing bage pigmulan mu, keka mu namang iganap. Arap ding anghel, Ginu, purian da ka, purian da ka. Arap ding anghel, Ginu, purian da ka, purian da ka. A mamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, ngeni, buri kung ipaganaka kekayu ing mayap a balita a penaral ku kekayu a keko namang tinggap. At ngeni, tatalakaran nang matibe ning kekayung kasalpantayanan. Ita ya ing ebanghelyu, ing aral a penaral ku kekayu. Iligtas na ko ning ebanghelyu, nung manatili kong sasalpantaya. Nung ali, muling alang kabaldugan ing kekong pamanyalpantaya. Linipat ku kekayu ing kanakung tinggap a binang maulaga. I Kristo, mete ya para king kasalanan tamu. Antimo ing mababasa karing kasulatan. King mikutkut ya at sinubling mebie king katlung aldo. Agpang mu rin king mababasa king kasulatan. King pepakit ya kang Pedro, kaybat karing 12 apostol. Pepakit ya namang makapamisan karing maygit 500 a alagad, a anggang ngeni mabie la pa ring dakal, at ding mapilan mete na la. Pepakit ya kang Santiago at kaybat karing sablang apostol. King katataulian, pepakit ya naman kanaku, lipat ning aku, makayaliwa ku pangabait. Nung wari sa, mibait kung e oras. Uling aku ing pekamalating dili karing sablang apostol. E ku man karapat-dapat mayaus a apostol, uling ligalig ke ing iglesia ning Dios. Dapot, king kapamilatan ning grasya ning Dios, makanyan ku ngeni. At ing grasya a pigkalub na kanaku, e meyalang bunga. Uling megobra kung maygit pa karing aliwang apostol, ita, e ku sariling dapat, nune ing grasya ning Dios, ya ing megobra kayabe ku. Uli na niti, ibat man kanaku, o karing aliwa, iti yang panaral mi ngan, iti ya naman ing paniwalan yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Tara, tuki kayu kanaku, ngana ning Ginu, at gawan da kayung magliligo karing tau. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. O Ginu. Makatalakad ya minsan i Jesus king pampang ning dagat ning Genesaret, at panikuanan da ring dakal a tau ing milapit la kaya ban pakiramdaman ing amanu na ning Dios. Ikit nong makasadsad king pampang ding aduang bangka, sidsad do reti ring manasan ban linisan do ring karelang lambat. Sinake ya i Jesus king metung kareting bangka, itang kang Simon, at inawad na kang Simon king ilaut neng bagya king pampang. Linukluk ya i Jesus king bangka, at tiru na la ring dakal a tau. Kayari na migsalita, ngana kang Simon, "Ilaut mo pang bagya ing bangka king malalam, at yetsa yu la ring lambat, ba kong makarakap asan." "Maestro," nganang mekibat Simon, Kebukas na ke pung miyayatsang lambat, dapot e ke makarakap nanuman. Makanyan man nung iti yang utus mu, yatsa mi la ring lambat. Inatsa no ring lambat, at misna la karakal ding arakap dang asan, at halus masira la ring karelang lambat. Anya sininyalan da la ring kayabe ra karing aliwang bangka, ban lumapit at sumaup karela. Linapit la at seke ro ring asan karing adua rang bangka. Halus micicab la ring bangka king pangangkat mu ra. Anyang ikit nang Simon Pedro iting mepalyari, siniklaud ya arapan nang Jesus at ngana, "Dumayu ka kanaku, Ginu, uling tau kung palpikasala." I Simon at ding kayabe na mengapamulala la karing keraklan ding asan a karelang arakap. Makanyan la naman mengapamulala ri Santiago at Juan a anak nang Zebedeo at kayabe nang Simon. Pero nganang Jesus kang Simon, "E ka tatakut. Manibat ngeni, magi kang magliligo karing tau." Ginuyud do king mamala ring bangka ra, likuan da ing sabla-sabla, at tinuki la kang Jesus. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. At apu karakal pwedeng pigunaman kening ebanghelyo. Kumatamu mu pung metung parti na, ban pigunaman tamu, patang e malilitu. Ibat ya pu ing ebanghelyo kang San Lucas chapter 5, verses 1 to 11. So, minsan aldo, manaral ya i Jesus, ding tutung dakal a tau, misisiksikan la, mitutulakan la, bisa la ngan lumapit, buri de ngan talnan, buri da ngan makaramdam king amanu na ning Dios, anggang yang balamu tutulak da ne ing Ginu keng danum. Nang gewa na ning Ginu, minurung ya, at sinake yang bangka. Ini pu ing lon tamu keng ebanghelyo. Dakal a tau, mitutulakan la, papunta king Ginu. Maybug da neng itulak ing Ginu keng danum. Gewa nang Jesus, minurung ya, at sinake yang bangka. Ken mang bie tamu pu neng kai araranasan ta ini. Dakal a dakal a tau, buri dang ausan ing pansin tamu, dakal deng anak tamu, e gana-gana, na karakal kailangan, ausan da katamu, pati reng manyingil utang, tutulak da katamu, mialiwang problemang lalapit kekatamu, mebug da katang itulak, nanung cheche burecheng dapat lingunan na, neng kai, tutulak da katamu, maybug tang manabu, neng kai, e da katamu tulak, bisa ta nang manggulut, lundag ta namu keng bangin, ba nang mayari ing e gana-gana. So, potang makanyan ing sitwasyun keng bie, potang dakal a aburidu, dakal pisasabian, dakal a alingasngas, dakal a taung tutulak kekatamu. Balam buri da katang laklakan. Nang gawan, kalupa na ning gewa na ning Ginu, minurung yang bagya, sinake yang bangka. Sinake yang bangka. Nanu pung buri sabian ini? Keng mangatuang tradisyun deng relihyun, atin la pung kaugalian kanita reng, neng manalangin la, reng minunang ninunu tamu keng relihyun. Mitipun-tipun la, potang bisa lang manalangin, kaybat kumalang kambing, kanade keng libutad. Kaybat mangadi la, reng kasalanan da, balamu ibie do ngan keng kambing. Deng problema da, iyugse do keng kambing. Deng pisasabian keng bie da, deng kasalanan da, ibie do ngan keng kambing. Kaybat bugan de ing kambing, mulai ya ing kambing, at potang mulai ya, feeling da, dela na na ning kambing inggang kasalanan da, inggang problema da, inggang pisasabian king bie. Karin ya pu ibat itang amanung scapegoat. Bale pu ita? Scapegoat. Potang manintun tang scapegoat. Ngeni pu, ing buri nang sabian ning scapegoat, potang atin kang buring parsalanan, potang atin kang buring alibi, potang atin kang buring ituru, bang kanita aliwa kang mituran, gumamit kang scapegoat. Ing Ginu, ala yang scapegoat. Ing Ginu, atin yang scapegoat. Kaya pu, e ya scapegoat ing Ginu. E ya manintun a parsalanan na. E ya manintun alibi na, ali, ali. E scapegoat ing Ginu, ing keng Ginu, scapegoat. Ba nang alawe king marayu ing problema, at mekad manakit yang solusyon nanu man gugulu kaya. Atin yang scapegoat. So, nang buring sabian nini, adua mu pu ing ikit kung gewa na ning Ginu. Ikit no reng dakal a taung lulupung kaya, talagang lulusuban de. E me bahala. E no linawe reng dakal a taung areni. Deng pinensin na, deng linawe na, dening mapilan a manasan, ke bukas manasan at ala lang arakap. Kaya pu, e no inintindi rening dakal a taung mamaus keng kayang pansin. E no intindi rening dakal a taung lulusub kaya. Linawe na mu rening manasan, maglinis karenang lambat, pati nga pu nang manasan at ala pang akakit. Potang malulumud kayu karing dakal a problema pu, mekad kailangan mung lumawe saguli keng aliwa. Siguru, lon me i mamu, na pati nga pun magobra at e man dadaing. Siguru, lon me i tatang mung magsakripisyu aldo-aldo para kekayu. Siguru, lon mu ring kapatad na e makaing maswerteng kalupa mu. Siguru, lon mu ring aliwang taung mas magkasakit keka. At mekad, ipasno kang bagya, at agyu mung arapan dening dakal a problemang babagabag keka. Ngana pin pu nitang metung kasebian, mag-complain ku king Apung Ginu, ala kung sapatos, ngana. Anggang ikit ke ining kapatad ku, ala yang bitis. Akit mu kanita, makananu ka pa kaswerte. Amen? Amen. Kadua pu, manintun kong sarili yung scapegoat. E scapegoat. Kasalanan, ala ku, lilip-lip. Manintun kayung sarili yung scapegoat. Nung nukarin pwede kong munta at murung pamu, potang talagang dakal la ring mamroblema kekayu, poproblema kekayu. Dakal kekatamu keti ing scapegoat da ining pisamban. Anggang lungub la saguli keni, manalangin, manahimik. Kaybat na nita mipasno la, aliwa la pakiramdaman. Deng aliwa siguru, scapegoat da ing katahimikan. Lukluk la saguli king katahimikan. Lakuan da saguli nanung babagabag karela. Deng aliwa, scapegoat da ing panalangin. Manalangin la kang Santiago, manalangin la king Ibpa, at kaybat da menalangin, medyu lumualas la panimanman at makonsuelu lang bagya, at agyu da nang arapan nanu man problemang lalapit karela. Manintun ko pung sarili yung scapegoat. At tandanan ke pu ining kaklase ku. Kenya pu king Cagayan, midistinu yang 12 banua king seminaryu. Ikami pu reng assignment mi, tsa 6 years la mu. Ya, 12 banua seminaryu, e de palilipat. So, minsan pu pisyalan ke. Mekitudtud ku kaya, ketang kuartu na, ipagkwentuhan kami, buung bengi. Kaybat kitnan ke, ngaku. Boy, ngaku. Paano ka nakakaraos dito? 12 years ka na dito. Anong nagliligtas sa'yo? Anong nagbibigay ng inspirasyon sa'yo? Paano ka tumatagal dito sa seminaryo ng 12 years? Sabi niya. Ibat nga nakawa. Shh. Maingay, ano. Meron akong babae, nga na. Oo nga, ako nga. Oo nga, lika, lika. Pakikilala ko sa'yo, nga na. Mangaragul ku mata, tikian ke pu, tiki na ku. Ketang gulut na ning seminaryo, ating malating bakud, biklat ne ing bakud. Itong mga babae ko, nga na. Itong isa malapit na manganak, nga na. Ito matamis ang bunga nito, nga na. Ito matanda na ito, ito malaki ito, ang ganda-ganda na. Saging la pu. Sisesen na. So, pota kanung pundi ne, maririndi ne keng problema, munta ya gulut, gambulan na la, linisan na la ring saging na. Malapit ne pin manganak itang metung. Tatakman ke bunga itang metung, ne pin kanyaman. Tama kanyan? Ilang scapegoat na. Okay, uli pung kwento. Itang mumunang puntong lumawe ka keng aliwa, potang dakal pu problema keka. Nakadua pu, minta ku Shoemart. Atin kung kailangan saliwan para ngeni pu gamitan tamu. Dati-dati pu, neng maglakad ku Shoemart, diretsu mu. Nanung ko ring, nanung asali, nanung apangan. Nakadua pu minta ku Shoemart. Aku balu, siguru, munta ku keng metung tindahan. "Ay, Among, Among, siklaud ku pu, siklaud ku pu." "Ba't kilala mu ku aku?" "Betis ku pu, betis ku pu." Tana ku nang ketang metung, "Ay, Among, Among, siklaud ku pu, siklaud ku pu. Balu yu ku, betis ku pu, betis ku pu." Pilan na pung tindahan, nakasalubung kung sisiklaud la ngan, akila, maka-face mask ku man kanyan, a. "Ay, Among, Among, siklaud, betis ke pu, betis ke pu." Ita mung ikit ku la, e ku na linawe nanung sasaliwan ku, ala ku pung asali kareng sasaliwan ku. Migkonsuelu ku itang aldong a ita. Migkonsuelu ku, kelinuan ku ing problema ku, kelinuan ku ing nanung pisabian. Ikit ku la, rening kabalen tamu, masipag magobra, at inatu da ku. Metung pung grasya neng kai, ing maglalawe kayu, akit yu la ring aliwang tau, at akit yu ing suwerti yu. Metung pung scapegoat ku. Na maralas sasaken ku, neng mamroblema ku, neng ating pisabian. Wa pin ing Birhen, sake ku kaya, kuanan keng, aus kanita? Sagwan. Wa, aus kanita keng Kapampangan? Bagse. So, munta ku keng Birhen, kuanan ke ing bagse na. Tahimik ku mamagse keng rosaryo. At e pa pu migbintis ini, e pa migbintis. Dala na ku ning Birhen king metung a solusyun na e ku man akakit at balu neng kai. E pa migbintis. E ke man ayari ing rosaryo. Dala na ku ning Birhen king payapang lugar nung nu ke akit at aranasan ing Dios. Amen. Pasyag tayu pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta king Dios, ing banal nang Ginu ning meto sikluban, para karing anggang talapamalita ning ebanghelyo, nga tamung sumabi, Ginu, gawan mu king kekang talapatutu. Ulitan taya pu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban ding sablang mekaramdam king mayap a balita at paniwalan da iti king kabilugan dang pusu, makapakirake la king kasalpantayanan a ila mismu tinggap da. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban ding melakwan king sabla, ban mitagulaling karing karelang sarili king pamanuki king Ginu, mikasikanan la lub mipahayag king mensahe ning Dios king nanumang panaun. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban ding sira lub a apostol ngeni, a megobrang aldo't benging alang tagumpe, e ra sa pisasawili nune isundu rang sasalbag ing amanu ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban ding labis a obra at mapagaltang apostol, a ring karelang kawan binalang maragul at masakit lingapan, ilele ra ing karelang takut at manakit lang sapat a saup karing karelang tawan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Tang Victor at Consuelo Mendoza. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, JR at Niel Almario, Tita Gozum, Marieta and Grace Kayanan, John Iggy Manuntag, AJ Mari, Siok Marukut, Francis Salonga, Kayla Marie Cortez, Juliet Sigua, Amelia Mores, Ian Nien. Para pu king kapasalamatan nang Marita Paule, Consuelo Mendoza, para karing intensyon nang Robert at Mila Gozum, Ferdinand Edward and Laila Briones, Dr. Joseph Manlutak, Erin and Ivan Manlutak, para king kapatad tamung masakit, i Bishop Jose Bantolo, Alberto Roque, Celi Lanuza, at para king kapayapan ding kaladua ra ri Jose, Candelaria, Jose, Zoilo, at Purisima Briones. At para pu king memasa king mumunang pamamasa, i Mr. Henry Manluku ning Canada, para kekatamu ampong makatipun keti, para karing familia tamu at ding intensyon tamu, tahimik tala pu ngening idaun king Dios. O Ginung kekaming Dios, panuanan mo ring anggang talapamalita ning ebanghelyo, at agigan mo ring sablang tau king kekang lugud, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, mananu na sanang iting tinape at alak a binie mu para pamangan mi keti king yatu, maging sakramentu ne ning bie ming alang angga, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Tinatag me ing kekang Iglesia a ding apostol ilang meging pundasyun at talasaup king pamanatili nang alang kapupusan, anting tanda na keti king yatu ing alang angga mung kabanalan, at ining mabie ebanghelyu, ban damdaman da ring sablang tau. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi, Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad me ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, king marok, Ibpa mi atyu ka. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilug a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngan ing kapayapan nang Kristu king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you po. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. sa panalakot na ning Ginu, lage ku king alala. Talakad ta pu. At bendisyunan taya bayu ta mamupus ining mosaic a megawa bilang sagisag ning parokya tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ing kasaupan tamu atyu king lagyu ning Ginu, a mengawa king banua't labuad. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pupurian da ka at pasalamatan ing pigkaluban mu keng dakal a taung susuyu at pupuri keka kayabe mi. Pigkalub me at pepamana kekami iting malagung pisamban, at binye me kekami ing malugud a Santiago, anting kekaming patron at patulunan. Metung yang dalan iti para abalu mi ing kaladua mi at pangatau mi anting taga-Betis at anak nang Santiago. Anyaduan ming bendisyunan me iting mosaic. Bendisyunan mu ke ngan ikeng dadalan keti at tatangalan da ka king kekang bale. Manasang kapamilatan na niting simpling tanda ning kekaming pangayanak mu at anting simbulu ning pangametung ming balayan. Lalu da kang akilala at panamdaman na ika ing Dios mi at atyu ka kekami, ban antabayanan at mitatak kekami ing kekang lugud, ban ikami man mikakalugud kami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ausan ke pu i Boss Joe nung atyu ya para abayan na ku kabang bendisyunan ya pu ining mosaic tamu. Lukluk ko pu saguli para karing mapilan a kapabaluan. Sa mumuna pung dili, masaya kung ibabalita kekayu na atin tamung bayung halal a presidente ning Fiesta Committee 2020, i Atching Esther Beltran ning San Miguel. Saupan tayu pu, suportan taya para karing dakal pa pung proyektong makalatag para kekatamu. Kadua pu, keng Biyernes, February 11, fiesta na pu ning Lourdes, ning Birhen ning Lourdes, aldo de pu ring ngang masakit at makatua. So, agkatan ko pu ring masakit yu, ding makatua, nung ayatad yu pu keti pisamban, alas 6 ning abak, mikamisa tamu pu, nung nukarin mabindisyun la, papangumpisalan la, at milanyan la ngan, ketang misang alas 6 ning abak pu ning February 11. Kaybat atin ta pa pung misang 5:30 ning gatpanapun para karing e gana-gana ya, makanyan ya naman pu, pamaglan ya pung pamangumpisal karing e gana-gana. Kaybat, paganaka ku pu, balang Huwebes ing pamaglan ya tamu. So, noting ko pung makatua, masakit, e na pu panayan na yaku nang panayan na para pirma, para mate ya, ali pu. E na panayan potang maging Lunes, e na aintindian. So, kabang masala ya paisip, kabang aintindian ya, pwede ku pung ausan. Basta't Huwebes pu, abak, available ku pu para lanyan la ring masakit yu. Kaybat ing average tamu pung kolekta ining milabas a bulan ning Enero, 22,000, halus balang Domingo pu makanyan ya ing kolekta tamu. So, mibie la ngan pu keng PPC para king gastusan na ning parokya tamu. Kaybat ini pung mosaic na kening arap, maluat ne pu ini. Inumpisa neng Kong Willie Layug anyang ilang Fiesta Committee reng Tipanan, atin yang kakaluguran, peksabian neng gawa ne ining mosaic, i Engineer, ane lagyu? Rogelio Concepcion, abe no pu reng familia na, ding anak na, lati-lating tiles, pemutud da, pidikit-dikit da, anggang linto ya ining mosaic, ing logo pu ning parokya tamu. Kaybat last year, didikit mi, e mi adikit. And then this year pu, ing Fiesta Committee, panimunan nang Boss Joe, menakit ke pung paragawa, para dikitan de at ngeni, medikit ne, kaluat nang panahun pu. So, dakal pu salamat kang Engineer Rogelio Concepcion, kang Kong Willie, at ning Fiesta Committee ngening banuang Aiti. Kaybat pu, ing metung tang bell, aspak ne pu, aliwa ne tono. At e ne pwedeng larinan, e ne pwedeng pa-welding, dapat palitan ya. So, mag-negotiate na ke pu, panimunan da ring bayung Fiesta Committee, bang kanita manikwa tamung bayung bell, kailangan ya pa pung import, ibat Poland or ibat Netherlands, mamalaga ya pung metung milyon, pakipanalangin ye na sana mituluy ya pu iting proyektung iti. Manalangin ta rin pu na sana mibalik ta na keng normal, mawala na iting COVID, maging simple niyang lagnat, at apagmasusyan tayang masalese ing malyaldo pu. Manalangin tamu pu. Den pung intention yu, nung buri yung itagal keng misa, e yu pu tatagal kabang lulub ku, e no pu miyabe kanita. Ing sinulat yung intention, miyabe na la mu keng tutuking aldong misa. Okay? So, gawan yu pung agad, nung atin kong panalangin, balu yu naman reng mangailangan kapatad yu, masakit o intention, isulat yu na la mu pung agad. Okay? So, ita mu pu. Kaybat bandang tauli, buri ta la pung parangalan ampong pasalamatan deng milabas a miyembru na ning Fiesta Committee 2021. Dinan ta la pung malating pawaga ning kekatamung kasalpantayanan. Archdiocese of San Fernando, Pampanga, Santiago Apostol Parish, Betis, Guagua, Pampanga. The people of God of Santiago Apostol Parish awards this plaque of appreciation to Boss Joe Mendoza for spearheading the meaningful celebration of our parish town fiesta, July 25 and July 30, 2021, as president of the Fiesta Committee 2021, and completing the many physical projects for the improvement of our Betis Heritage Church. God reward your kindness and generosity with the gifts of His Holy Spirit. Given this 6th day of February in the year of our Lord 2022, signed, Brother Arnulfo Kayanan, Parish Pastoral President, Father Raul de los Santos, Parish Priest. So, ausan ko pu deng Fiesta Committee. Brother Mok, sapa na kene? Kay Brother Mok. Muna pu i Boss Joe Mendoza, ing presidente. Iti pu i Boss Joe. Boss Joe. Palakpakan tayu pu i Boss Joe. I Miss Zenaida de Leon as treasurer. Honorable Mayor Dante Torres as adviser. Mrs. Esther Beltran as Vice President for Finance. Mrs. Selina Gosyoko as Auditor. Mr. Adriano Lagman as Project Coordinator. Mr. Ariel Arnel Coronel as Executive Vice President. Mr. Banjo Serrano as Vice President for Operations. Mr. Paul Ingo Torres as Secretary. Mr. Jose Boy Daag as Overall Coordinator. Mr. Norlito Aguilar as Vice President for Civic Affairs. And Mrs. Violeta Garlan as Vice President for Religious Affairs. So, karelangan pu, dakal a dakal a pasalamat pu, palakpakan tala pa pu minsan pa ring Fiesta Committee. Bisa ku pu mapse amanu, ditak amanu, Boss Joe? Mayap a abak pu. Pasalamat ke pu kareng tau Betis, kareng Committee 2021, na reta pung sinaup kekami ngan, at meyari pin kekaming Committee Fiesta 2021, na ita pung kekaming pepagawa keng pisamban tamu, meyari ngan pu. Sana pu, dakal pu salamat kareta ngan pu sinuporta, mesa para keng pisamban ta keng Betis. Ikami pung Committee Fiesta for 2021, dakal pu salamat at mayap a abak pu. Talakad ta pu ngeni para king tauling panalangin. Potang lumwal ko pu, dalanan ye itang mosaic. Pwede ye pung dalpakan, e numanu. Pero lawen ye pu at pasalamat ta ngan king Dios. Para king tauling panalangin, idaun taya karing taung sasaup kekatamu, karing susuporta kekatamu, king parokya tamu, para kekatamu ngan pu, itamu ngan anak nang Santiago, na sana parati tang misasanmetung at mikakalugud. Para karing intensyon tamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen ning Lourdes, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu.